Phainai 8 August ni salmario ponchayat chongmari wngnai. Chongmario BJP bodol kwplai wngnai hwnwi kha khlaikha montri okra. A salo koktwma thumnairokni bwskango ponchayat chongmani results no twino kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Koktwma thumnairok bai kok swngjagwi kok phirokmungno thangwino montri okra sakha, montri bokhorok Narendra Modi no poito chao hasteni lukurok, aboni bagwino ponchayat chongmario kaham results khlainai BJP bodol. A salo montri okra teibo sakha, hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar bini kaisa kok sama twino haste rwgwino ulta palta kok pirwi tongo. Montri okra sakha, montri okra tongmani jorao kwcham montri okra Manik Sarkar bo je sao hasteo kebengnai bodol rokni kaisa phano vote kwrwi hwnwi, abo hai sanai nango hwnwi sakha tabukni montri okra. কালকে আমি দেখলাম যে আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার মহোদয় বলেছেন যে খুঁজে পাচ্ছে না, কোনো তো ইস্যু নেই, খুঁজে পাচ্ছে না কোথায় আমি বলেছিলাম যে আমাদের যে এবার ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েতে একটাও যেন না পায়। তো এটা তো আমাদের বলতেই হয়। উনাদের সময় কি হতো, বলতো না যে একটাও ভোট নয়। আর তা কি সম্ভব এটা? তবে তাহলে ওনারা কি করে নমিনেশন দিল? তো এইগুলো বলার জন্য ইস্যু নেই, এটাকেই বারবার বলছেন। আমি জানি যে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতি আমাদের ত্রিপুরার প্রতিটি মানুষ, আমাদের বিশেষ করে ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েতের সাধারণ মানুষ, তারা কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টি, বিশেষ করে আমাদের মোদিজির উপরে পুরো আস্থা আছে এবং সেই কারণেই বলছি বারবার যে আমাদের পঞ্চায়েতে ভালো রেজাল্ট হবে। Phainai 8 August ni salmario ponchayat chongmarini vote wngnai, vote ni result saklai rwjaknai. Phainai 12 August ni salmario swrang salo vote naharnai sebokrok vote kendro thangkha. Chongmarino bwskango toniwino jeswk nangmani yapri naharwi tongo hasteni Election Commission. Bureau Report, Kokkhorang.